Flash VR ehk virtuaalreaalsus peakomplekt on loodud Inglismaal asuva Avantis nimelises ettevõttes. Tegemist on eraldi toodetud seadmega, suunitlusega haridusasutustele. Komplekt koosneb kohvrist ja 8 peakomplektist, mida saab arvuti keskselt hallata. Komplekti on võimalik kasutada kõikides kooliastmetes. Kuula nüüd, kui sa pead liigutad, siis sa näed, et üks valge täpp läheb sinna, kuhu sina vaatad. Õpetaja saab seadmeid juhtida ühest arvutist, mis on ühendatud internetiga. Ja see annab õpetajale võimaluse kontrollida sisu, mida õpilane näeb. Tehnilises poolest rääkides, nagu eespool mainitud, komplektis on 8 seadet ja laadimiskohver. Sisu haldamine toimub läbi Class VR portaali. Seadmed kui ka arvuti peavad olema ühendatud samasse Wi-Fi võrku. Igas seadmes on 16 giga mälu. Mahukamate materjalide, näiteks videote näitamiseks, on need vaja seadmetesse enne tundi alla laadida. Allalaadimine on mugav, sest see on juhitav läbi ühtse portaali. Esmakordsel kasutamisel kindlasti vajalik juhendamine. Pärast seda saab juba kenasti ise hakkama. Minu nimi on Aigar ning osalesin Class VR testimise. Kokkuvõtlikult võin öelda, et antud lahendus rikastab ja teeb tunni palju põnevamaks. Antud seadmete kasutamine haarab tähelepanu ja seoses sellega jääb ka rohkem infot meelde, mida tunnis läbi võeti. Minu meelest võiks seda antud seadet kasutada paljus õppijandes, näiteks matemaatika, näiteks mängnumbritega. Loodan, et antud lahendus jõuab peagi igasse tundi.